najasatul mughalladhah. Najis mughalladhah. Najis itu ada 3 bagian. Yang pertama najis mughalladhah, kemudian najis mukhaffafah, dan juga najis mutawassithah. Jadi yang pertama najis mughalladhah wa hiya najasatul kalbi wal khinzir wa far'i ahadihima. Yang dimaksud dengan najis mughalladhah itu yaitu najis daripada anjing dan babi, wa far'i ahadihima, dan cabang atau keturunan daripada salah satu keduanya. Termasuk di antara salah satu keduanya umpamanya anjing kawin lawan kambing, maka anak keturunan daripada anjing yang kawin lawan kambing tadi pun termasuk di antara cabang atau keturunan salah satu di antara keduanya. Jadi anak-anaknya itu sekalipun bentuknya bentuk kambing, cuman karena kita yakin tahu bahwasanya kambing itu pernah digauli oleh si anjing, maka anak keturunannya pun termasuk di antara najis yang mughalladhah. Li'annal qa'idah taqulu, karena bahwasanya qaidah dalam fikih itu menyatakan innal far'a yatba'ul akhassa min aslihi fin najasah. Karena sesungguhnya cabang yang tumbuh itu diambil daripada yang paling rendah daripada aslinya, fin najasah, pada najis. Nah, seperti itu juga kaidah menyatakan ketika seseorang yang melakukan perbuatan zina, maka anak yang terlahir daripada perbuatan zina, mudah-mudahan kita terhindar daripada perbuatan-perbuatan tersebut adalah, maka anak daripada yang terlahir daripada perbuatan zina tadi itu nasabnya itu kada diturunkan, kada diumpatakan kepada abahnya. Jadi seandainya ada di antara orang yang berhubungan intim kemudian keluar melahirkan anak, yang mana anak tersebut jelas lahirnya tadi terjadi atas hubungan intim yang di luar daripada pernikahan, maka nasab anaknya tersebut itu diumpatakan kepada kepada mama. Jadi nasabnya diumpatakan kepada mamanya. Nah, seandainya anak tersebut terlahir bini-bini kemudian sampai dewasa, maka yang menjadi wali untuk menikahkan si bini-bini tadi adalah wali hakim. Nah, makanya yang kadang berlaku di masyarakat itu apabila ada terjadi sesuatu hubungan bahasa orang kampung GBHN, gawi bedahulu hanyar nikah, ya kah? Kadang-kadang lelakian yang melakukan hal tersebut disuruh bertanggung jawab, ya kah, untuk menutupi aib keluarga. Yang dikhawatirkan karena hubungan tadi sudah di luar nikah, sekalipun mungkin itu orang nang menggauli tadi nang maulah menjadikan anak tadi, cuman karena nasab si anak tadi umpatnya ke mama, maka otomatis
seandainya lelaki yang disuruh bertanggung jawab tadi menjadi wali dalam nikahnya si anak yang mungkin bini-bini lahirnya, maka itu kada sah. Bajar hendak dipedahkan bahwasanya anak ini lahir dalam keadaan zina, misalnya dapatnya dari hasil zina, supan keluarga, jadi bang biar nya karena ini juga nang menggauli asalnya, lalu pang dipedahkan ini abahnya. Cuman dari segi hukum fikih jelas itu ada sah, otomatis karena anaknya tadi pulang karena walinya kada sah, hukum pernikahannya tentu kada sah, jinah pula. Ya kata dua kali, mungkin karena anak cucunya kayak itu juga pula. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Makanya seandainya terjadi, tapi mudah-mudahan jangan. Seandainya terjadi di antara keluarga kita nang itu, usahakan jangan diambil lagi lelaki yang mungkin pernah menggauli salah satu di antara putri atau anak cucu kita nang bini-bini. Kenapa? Karena ujar Sayyidil Habib Umar bin Yahya, kata beliau, apabila sudah terjadi seperti itu jelas kesalahan kita dalam menjaga anak atau keluarga kita. Apabila laki-laki yang menggauli, menzinahi anak atau keluarga kita, tadi kita jadikan sebagai suami untuk bertanggung jawab atas perbuatannya, jadi berarti dua kali kita melakukan kesalahan, kata beliau. Kesalahan yang pertama karena kita kurang perhatian terhadap keluarga kita. Kesalahan yang kedua, kita menjadikan seseorang untuk menjadi pendamping hidup putri atau keluarga kita tadi, mengambil daripada seseorang yang berakhlak atau berkelakuan bejat tadi. Di sini sudah terjadi satu kesalahan, jangan terulang. Walhasil, ya mudah-mudahan jangan sampai terjadi pun kita kayak itu telah. Nah, jadi tadi apa? Kalau dari segi sistem kaidah fikih menyatakan apabila masalah daripada sesuatu yang rendah, terutama bintangan masalah najasah tadi, maka yang diambil yang terendah, yaitu diumpatakan kepada sesuatu yang paling rendah atau paling hina. Jadi sekalipun anaknya tadi itu terlahir sebagai anak kambing, cuman karena lahirnya dari salah satu perkawinan antara anjing dengan yang lain misalnya, maka tetap dihukumi anak-anaknya anjing tadi tetap dihukumi najisnya mughalladhah. Sebab tasmiyah bil mughalladah, sebab dinamakannya dengan najis mughalladah, lianna syari', karena bahwasanya syariat ghalladha fi hukmiha, memberatkan dari segi hukumnya. Kaifiyatu izalatiha, adapun tata cara menghilangkannya. Tathurun najasatul mughalladhatu bi sab'i ghasalatin ba'da izalati 'ainiha, ihdahunna bi turabin. Untuk mensucikan najis mughalladhah ini dengan sab'i ghasalatin, 7 basuhan. Ba'da izalati 'ainiha, setelah menghilangkan benda najisnya. Ihdahunna biturabin, salah satu di antara yang 7 basuhan tadi yaitu dicampur dengan tanah. Jadi yang pertama, seandainya ada suatu wadah atau mungkin barang yang terkena najis daripada air liurnya anjing atau mungkin kotorannya atau kencingnya, maka yang pertama ain benda najisnya itu dihilangkan dulu, dibuang dulu benda yang najisnya tadi, kemudian hanya dibasuh
dengan 7 kali basuhan, satu di antaranya dengan tanah. Wal afdalu ayyakuna wad'u turabi fil ghuslatil awwal fil ghuslatil ula. Dan yang terabdol itu disidin bahwasanya meletakkan tanah itu di basuhan yang pertama. Jadi tanah dulu, anyar, banyu. Nah, di antara hikmah kenapa jadi sampai dalam syariat Islam itu membasuh najis mughalladah daripada anjing atau babi ini dengan 7 kali basuhan. Yang pertama apa, salah satu di antara disertai dengan tanah tadi. Ternyata ada riwayat bahwasanya para ilmuwan itu ketika mendengar sistem pensucian benda yang kena najis mughalladah ini diuji dengan berbagai macam deterjen, sabun, segala macam itu. Subhanallah, ada virus yang bekas kotoran menempel di tempat atau wadah tadi kada mau hilang, kada mau mati, nempel masih di situ. Setelah dicoba sesuai dengan apa yang dianjurkan dalam agama Islam, ketika membasuhnya 7 kali, satu di antara dengan tanah tadi, subhanallah, pas diteliti hasilnya bersih. Virus atau kuman yang menempel di tempat tersebut tadi hilang. Nah, di situ yakin kita bahwasanya segala sesuatu yang sudah menjadi ketentuan dalam hukum syariat agama Islam itu pasti membawa hikmah, membawa keberkahan, membawa kebaikan bagi umatnya. Jadi satu di antaranya dengan tanah, dan yang afdal itu meletakkan apa, menjadikan tanah itu di bagian yang pertama. Hatta law asabahu rasyasun fi ayyi ghaslatin ba'daha fayaghsilu ma asabahu bil ma'i duna turabi bi'adadi ma baqiya minal ghaslat. Tujuannya jirsidin namanya kita menggunakan tanah berdahulu supaya seandainya basuhan itu tadi kena bagian yang lain, percikannya atau tempiasannya itu kada perlu lagi kita menggabung dengan membasuh dengan tanah lagi basah. Jadi seandainya wadah misalnya kita berdahulu dengan tanah tadi atau banyu yang bercampur dengan tanah berdahulu. Jadi seandainya percikan yang banyu bergabung dengan tanah tadi kena tapih kita kah atau kena tempat yang lain kah misalnya, kada perlu lagi kita basuh yang percikan tadi dengan menggunakan tambahan tanah. Kenapa? Karena apabila kita membasuh dengan banyu berdahulu, otomatis percikan-percikan yang kemana banyu tadi kena, di situ pun dihukumin najis mughalladah. Jadi mau kada mau percikan yang lain itu pun harus ketika hendak mensucikannya, mau kada mau berarti harus disertai dengan campuran tanah pulang. Nah, jadi itu diantara hikmahnya sidin supaya kada kedua kali gawi, istilah kita adalah kada sampai kedua kali gawi. Kama qala sahibu sifat az-zuhad, najasatul khinzir mislul kalbi taghsalu sab'an marratan biturbin. Najis babi seperti seperti anjing, mensucikannya itu dengan 7 basuhan, satu di antaranya dengan tanah. Walidzalika salah satu kaifiyat, dan yang demikian itu ada tiga kaifiyat atau 3 cara. Yang pertama, mazjul ma'i biturabi hatta yatakaddar. Yang pertama, mencampurkan air biturabi dengan tanah hatta yatakaddar, sampai air tadi itu keruh. Jadi tanah dicampur lawan banyu sampai banyu itu kelihatan keruh. Thumma wad'uhu ala mahallin najasah.
kemudian diletakkan atau dikubuyakan di atas tempat yang mana di situ kena najis mughalladhah tadi, wa huwa al-wahiyya al-afdal, dan itu yang paling afdal. Jadi yang pertama kaifiatnya itu tanahnya dicampur lawan banyu, kemudian sampai karuh banyu tadi hanya diletakkan atau dikubuyakan ke tempat yang mana di situ terkena najis mughalladhah tadi. Tentunya setelah menghilangkan benda atau ain najasahnya. Apakah itu bekas kamihnya si anjing tadi misalnya, atau mungkin bekas jilatannya si anjing tadi. Ini masih kelihatan basah jilatannya tadi, mau kada mau harus dibersihkan dulu, baik apakah itu dengan tisu kah misalnya. Kemudian yang kedua, wad'u turabi ala mahallin najasah, meletakkan tanah di atas tempat namanya di situ kena najis mughalladhah tadi. Summa sabbul ma'i fawqahu, kemudian hanya tuangi banyu di atasnya. Jadi yang pertama tadi tanahnya dicampur lawan banyu, ada kaifiat yang kedua tanah dulu hanyar banyu. Jadi jangannya ibarat tanah nang kaifiat kedua adalah misalnya wadah takana najis mughalladhah. Jadi tanahnya nang diandak ke tempat nang kana najis mughalladhah kita busuk atau di guncang-guncang aja sudah tanah sudah merata di bagian tempat tadi hanya dikubui lawan banyu. Kemudian kaifiat yang ketiga, sabbul ma'ala makanin najasah, kubui banyu di atas tempat yang kena najis tadi. Summa wad'u turabi fawqahu, kemudian diletakkan tanah di atasnya. Nah ini bagian yang ketiga ini yang kadang dikhawatirkan kalau percikannya tadi, seandainya banyu berdahulu percikannya tadi atau sisa banyu nang mengalir tadi pun masih dihukumin najis mughalladhah wajahnya. Kenapa? Karena tercampur lawan benda nang bekasnya naklan najis mughalladhah tadi. Ats-tsaniyatun najasatul mukhaffafah, bagian najis yang kedua yaitu najis mukhaffafah atau nang ringan jar kita. Sababut tasmiyati bil mukhaffafah, sebab dinamakan dengan najis mukhaffafah di anna syari' karena bahwasanya syariat itu khaffafa fi hukmiha, meringankan terhadap hukumnya. Wa hiya allati tatawaffaru fiha arba'atu syurut, dan najis mukhaffafah ini memenuhi padanya 4 syarat. Hanya namun kurang daripada 4 ini maka kada dinyatakan atau kada dihukumi dengan najis mukhaffafah lagi. Syarat yang pertama diantaranya ayyakuna bawlan. Yang pertama adanya najis tersebut tadi itu kencing. Jadi selain daripada kencing, BAB-nya misalnya itu kada termasuk. Jadi yang pertama, yang utamanya itu yang dibahas kencing, air kencingnya telah. Kemudian ayyakuna min sabiyyin, bahwa datangnya kencing tadi, adanya kencing itu min sabiyyin, dari anak atau bayi laki-laki. Ya, lamunnya kan anaknya itu bayinya itu bini-bini, berarti kada termasuk. Jadi yang pertama kencing, yang kedua kan anaknya bayinya itu laki-laki. Kemudian yang ketiga alla yablugha as-sabiyyu haulain, bahwasanya bayi tadi tidak sampai umurnya itu 2 tahun. Haulain ay sanatain, atau 2 tahun. Ini lebih daripada 2 tahun maka kada masuk lagi. Lamunnya kurang daripada 2 tahun maka ini termasuk di antara syarat nang apabila kencing bayi laki-laki nang di bawah umur 2 tahun tadi masuk. Kemudian yang keempat, yang terakhir di antara syaratnya
alla yut'ama ghairal labani litaghaddi, bahwa si bayi tadi tidak memakan selain air susu untuk apa yang dikonsumsinya. Nang jadi pemakannya itu kada lain terkecuali susu. Maksud susu di sini susu nang datang dari ibunya. Nah, lamunnya susu nang datang dari apa susu apa ngarannya itu nang bemerek ini. Nah itu sebagian ulama kada menyatakan kada masuk, karena itu sudah ada bercampur macam-macam kan. Kadang-kadang ada di antara kuitan itu nang entah kuitannya kah atau mungkin anaknya nang kada mau nyusu lawan kuitannya, lalu disusui lawan susu nang dari luar, apa istilahnya susu bubuk. Kan ada ini nang susu bubuk gasan umur nang 0 sampai 1 sampai 6 bulan. Nah, lamun dia pakai itu, apalagi misalnya sudah makan bubur, bayinya sudah bisa makan bubur misalnya, atau pisang, nah kada masuk lagi. Jadi pemakannya itu ASI aja, minum susu kuitannya aja. Nah ini 4 syarat ini nang perlu diketahui. Yang pertama kemih, air kencingnya, kemudian bayi nang bekamih tadi bayi laki-laki umurnya kurang 2 tahun dan belum bisa makan apa-apa, hanya sekadar minum susu daripada ibunya. Nah, seandainya kurma bang ya, karena sunnah bagi bayi itu apabila lahir sunnah ditahnik dengan apa? Dengan kurma. Yang mentahniknya bang, usahakan diantaranya orang-orang soleh, terlebih lagi seandainya ada min ahlil baitnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bekas mulut atau kurman yang dibekasi atau apa ngarannya sempat dilumuk oleh orang-orang soleh. Nah, jadi sunnah bertasmiyah itu lamunnya hendak mentahnik juga pakai kurma. Ada kita orang kampung kadang-kadang gula habang lawan nyiur, ya kan? Ya Allah alam mungkin tafaulan lah supaya inya menjalani kehidupan itu lamak manis saja pak, ya kan? Supaya lamak manis untuk menjalani kehidupan lu ketika batahnik warhatan batasmiyah jadi menggunakan gula habang lawan nyiur. Man kalau untuk afdalnya sunnahnya itu dengan menggunakan kurma. Kita ini pulangan untuk mencari mendapatkan kurma itu nyaman. Nah kalau bahari, nah mungkin karena bahari itu kurma itu dapatnya ketika orang nang hanyar datang haji, ya kan? Jadi mungkin orang-orang bahari itu hendak memirip-miripakan nang rasanya sekira kurang lebih kayak kurma lamak-lamak manis gitu, lalu nyiur lawan gula habang, ya kan? Sudah ada kurma, kira-kira cukup gin lawan kurma itu, ya kan? Ada kalanya ditambah dengan madu, ada kalanya ditambah dengan jam-jam misalnya. Cuman yang untuk afdalnya itu sunnah untuk tahnik bayi itu dengan menggunakan kurma, sebagaimana baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mentahnik Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jadi afdalnya tadi pakai, dan seandainya kan anak tadi sudah pernah ditahnik tadi dengan kurma kah dengan madu kah sekadar tahnik aja litabarruk benar aja, nah itu kada jadi masalah. Kecuali habis mungkin sebiji sehari makan kurma si bayi tadi, nah itu jadi pemakan hariannya sudah berarti, ya kan? Nah, jadi lamun sekadar untuk tahnik tadi kada jadi masalah. Nah ini nang najis wa khaffafah ini kaifiyatu izalatiha, cara menghilangkannya tathuru birasyil ma, cukup dengan memercikkan air.
Jadi seandainya ada kita biisian cucu bayi laki-laki nang umurnya belum 2 tahun, makan belum bisa, hanya sekadar nyusuk lawan kuitannya, ya kan? Atau kami misalnya karena tapih kita. Nah di tapih tadi kada perlu lagi kita nang menapas, cukup dengan memercikkan air di bagian yang kena kamih tadi, kena kamih si bayi tadi. Ma'al ghalabati, disertai dengan apa? Galabah artinya memperbanyak percikannya itu sehingga mengalahkan lawan bekas kamih itu. Seandainya bekas kamihnya seukuran apa ngarannya, seukuran wadai cucur, maka percikannya itu usahakan nang kaya ukuran wadai lempeng, ya kan? Lebarnya atau misalnya bulat, kurang lebih bulat nang kaya wadai cucur misalnya. Jadi percikannya tadi dibanyaki sampai nang ukurannya sekira nang kaya wadai lempeng, tak istilahnya. Wa izalati ainiha wa awsafiha, sampai dan hilang ain kamihnya tadi atau sifatnya. Cuman yang pasti lembunya sudah percikannya tadi menyeluruh ke bagian yang bekas kamih si bayi tadi dan melebihi, itu otomatis sudah pasti menghilangkan dengan ain najisnya dan sifat-sifat najis tersebut dari segi baunya kah misalnya atau warna. Cuman kadang mungkin juga kamih bayi nang umur di bawah 2 tahun tadi sampai berwarna lah. Jadi dan itu pernah dilakukan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampai ada hukum seperti ini karena memang Rasul pernah melakukan hal tersebut ketika menggendong seorang anak laki-laki, seorang bayi laki-laki di antara anak sahabat. Kemudian pas digendong Nabi, pas bakamih di asuhan Nabi, lalu Nabi mengambil air, tentu air yang mutlak lah. Artinya banyunya nang digunakan gasan memercikakan tadi, banyunya nang mutlak, artinya suci dan bisa mensuciakan. Kalau misalnya menggunakan banyu, pakai banyu teh nang dipercikakan kada. Jadi pakai banyu nang mutlak, nang suci dan bisa mensuciakan juga. Jadi Nabi mbahnya mempercikakan itu sampai waktu sholat, tapi langsung mengerjakan sholat, kada serang mengganti lawan pakaian sidin, ya kan? Nah, di situ timbulnya ada hukum nang najis mukhaffafah ini. Artinya cukup mensuciakannya itu dengan mempercikkan air nang suci lagi mensuciakan tadi atas tempat nang najis itu mengenai atas najis nang kena kamihnya si bayi nang kurang daripada umur 2 tahun dan belum pernah memakan makanan nang selain daripada AC tadi. Kama qala sahibu Sufratiz Zubat, sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Zubat, wa baulu tiflin ghaira dirrin ma akal yakfihi rasyun in yusib kullal mahal. Dan air kencing anak laki-laki, bayi laki-laki itu yang belum makan, cukup dengan memercikan air di bagian yang terkena kencing tadi. Kemudian yang ketiga, an-najasatul mutawassithah, najis yang pertengahan, wahiyya sairun najasat, dan yaitu seluruh najis selain daripada najis anjing lawan babi dan najis kamihnya bayi laki-laki yang kurang umurnya daripada 2 tahun tadi. Sebab tasmiyati bil mutawassithah, sebab dinamakan dengan najis mutawassithah atau nang pertengahan, li anna syari' tawassata fi hukmiha, karena syariat menjadikan bagi pertengahan daripada segi hukumnya. Wa tanqasimu hadan najasah ila qismain, dan terbagi menjadi 2 bagian akan ini najis jenis. Yang pertama najasatun hukmiyah, najis najis hukmiyah, wahia yaitu allati la laun wala rihun wala ta'ma laha,
Yang dimaksud dengan najis hukmiyah, najis yang cuman ada bagi-bagi hukumnya aja. Benda ini dihukumi najis. Kenapa? Karena la launa, tidak ada warna, wala riha, dan tidak ada bau, wala ta'malah, dan tidak ada rasa padanya. Sebab tasmiyati bi hukmiyah, sebab dinamakan dengan hukmiyah li'annana hakamna 'alal mahal binajasatih, menghukumkannya kita atas tempat dengan najisnya, biduni wujudi sifatin, dengan tanpa ada terdapat sifatnya, min sifatiha, daripada sifat-sifat najis tersebut, yang diantaranya itu al-laun, warna, awir rih, atau bau, awit ta'mi, atau rasa. Kaifiyatu izalatiha, cara menghilangkannya, tathuru bijarayanil ma'i 'alaiha, cukup dengan menjalankan atau mengalirkan air di atasnya. Misalnya keramik, karena hampir kebanyakan rumah kita di kampung sudah mulai banyak nambah keramik, ya kan? Ada kotoran najis di keramik, apakah itu kotoran ayam misalnya, atau mungkin kami kenanakan yang lebih umurnya daripada 2 tahun tadi misalnya, tak kami di lantai nang bak keramik. Nah itu kan berarti ada bendanya, ada kamihnya, atau ada kotoran ayamnya. Nah, lamunnya hendak merubah supaya menjadi hukmiyah, mau kada mau bendanya dibuang dulu, dihilangkan dulu. Seandainya kotoran ayam tadi, kotoran ayamnya diambil dulu pakai tisu kah, atau pakai kain buruk kah, dipakai lap sampai kada ada warnanya lagi, kada ada baunya lagi, dan rasanya kada pang dirasai, ya kan? Dirasa-rasa sampai nang kelihatan sudah pindah bersih, kada bakas lagi, ya kan? Nah limbah sudah itu berarti berubah, nang asalnya ada ainiyahnya berubah menjadi hukmiyah, ada najis dari segi hukumnya aja. Nah, pintangan karena ada hukmiyah tadi, kayak apa mensuciakannya? Cukup dengan jaryul ma'aleh, menjalankan banyu di atasnya. Ini pintangan misalnya wadah nang apa keramik, nang ada kotorannya, himbah hilang kotorannya, berarti sisa hukumnya aja lagi najis ada. Jadi kayak apa? Cukup tuangkan air di bagian yang dimana di situ ada bagian najisnya tadi, sudah ada air, berarti berubah sudah hukum keramik tadi jadi suci. Banyunya bang, apakah banyu itu dihukumi mutanajis? Ada lagi. Kenapa? Karena hukmiyah tadinya cukup menjanakan banyu nang digunakan untuk mensuciakan itu paling hukumnya berubah menjadi air mustamal, air yang sudah pernah dipakai untuk mensuciakan sesuatu benda, ya kan? Sama telah seandainya kita, ini dari segi hukum lah, bicara dari segi hukum, seandainya kita cebok, lamunnya sudah kotoran yang kita basuh tadi hilang, kotorannya hilang, tinggal paling kan rasanya aja lagi yang tertinggal, ya kan? Jadi basuhan yang ketiga keempat misalnya tuntung bakame, limbah tuntung bakame, basuhan yang pertama itu sudah sebenarnya mensuciakan. Jadi basuhan yang kedua seandainya hendak mengubui pulang bagian yang kedua atau yang ketiga kali, air yang kedua dan yang ketiga itu air yang mustakmal paling hukumnya. Sama lawan kita ketika wudu, basuhan yang pertama yang dihukumi banyu nang mustakmal karena digunakan
untuk mengangkat hadas atau mensuciakan anggota yang wajib dibasuh. Ya kan? Adapun basuhan yang kedua dan yang ketiga kata dihukumi lagi sudah, karena banyunya tadi nang utamanya basuhan pertama nang wajib. Sama ketika sudah tinggal hukmiyahnya tadi berarti banyu nang sisanya itu banyunya kada astagfirullah. Banyunya kada ya kada apa juga biar. Kadaan lagi banyunya. Tinggal. Nah, jadi nang kadang berlaku juga di masyarakat kita. Terima kasih. Yang berlaku di masyarakat kita kadang-kadang ketika mencibuk banyu gasan miisi puuduan, ya kan? Nang puuduan nang bakaran, emberkah misalnya nang bakaran puuduan nang. Kadang-kadang dulu ada bahasa orang jangan sampai takucau. Banyu di ember itu jangan sampai takucau. Padahal nang aran takucau itu selama tangan kita yakin suci, artinya kada ada najis di tangan kita. Kalau cuma sekadar takut tercapai lawan banyu nang ada di ember negasan puuduan tadi, itu kada merubah hukum banyu tadi. Ya kan? Jadi kadang-kadang ada banyu sudah tercapai lawan banyu nang ada di ember tadi, bahasa pulang mencibuk. Itu bahari panglah nang masih, weh ini kan tinggal buka keran, jadi tak aman sedikit istilahnya. Kalau bahari kadang-kadang hati-hati jar orang tua bahari jangan sampai takucau. Nah, bahasa takucau itu apabila tangan kita ada najis mungkin bisa merubah banyunang sedikit tadi menjadi mutanajis. Tapi lamunnya tangan kita suci aja, makanya dulu kan ada pembahasan semalam beda antara rigat dengan najis, beda antara suci dengan kotor dengan najis, suci dengan bersih. Bisa aja bersih tapi kada suci, bisa aja rigat tapi kada najis. Itu telah. Jadi hukmiyah tadi cukup menjernahkan banyu di atasnya sudah berarti bersih suci itu sudah. Asal paling kita kan supaya jangan sampai terlengsir banyunya kita lap pulang basah. Itu aja balik. Nah, adapun yang kedua najasatun ainiyah, najis nang mana wahiyallati laha launun aw rihun aw ta'mun, yang mana di situ ada warna, bau atau rasa, apalagi misalnya bendanya ada. Nah, itu mau kadamu ada ketentuan-ketentuan nang lain nang bagaimana tata cara untuk mensuciakannya. Seandainya di baju misalnya masih ada warnanya atau baunya atau rasa-rasanya masih ada, itu insya Allah sambungannya dalam kesempatan yang akan datang. Wallahu ta'ala alam. Dan ulul minta izin sedikit waktu pian karena bertepatan dengan haulnya Tuan Guru Kiai Haji Anang Sya'rani Arif, maka sedikit kita bertahlil gasan, kita hadiahkan yang utamanya gasan sidin dan kepada seluruh keluarga, guru-guru dan seluruh kaum muslimin, terkhusus juga lawan orang-orang yang membantu atas makmurnya masjid kita ini. Ala hadhihi niyyah salihul qabul wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shalom al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق
خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله لا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين فاتحة نبينا على من الشيخ سعود الخص إلى روحه صاحب الحول سيدي الشيخ محمد شعلان بن علي إلى الحج من مشايخ سيدنا والدينا ووالد محمد وأموات محمد المسلمين من خص إلى روح من أنفق ماله في هذا المسجد أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويجعل درجة في الجنة بالقبول إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده فالجسد وعلى قبره في القبر وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جميعا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرا لجميع مشايخنا ولأستاذنا ووالدنا وقراباتنا لجميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابعا بيننا وبينهم بالخيرات ربنا واغفر وارحم أنت خير الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اوصل واهد وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما قرأنا ما تيسر من القرآن العظيم وهل نقول لا إله إلا الله نسبح نقول سبحان الله وبحمده نقول الله الله وما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية وأوصله رحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ونهدي لحضرة سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا كشرف وكرامه ثم إلى روح آبائه وإخوانه الأنبياء المرسلين صلوات الله
والسلام عليه وعليهم أجمعين ثم إلى روح جميع الصحابة والقرابة والتابعين وتابع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح جميع العلماء العاملين الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المعروفين تابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى جميع الأولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا حلت روحهم يا مولانا يا رب العالمين. خص ذلك الروح جميع مشايخنا وأستاذنا ووالدنا وقراباتنا لجميع المؤمنين ومن المسلمين والمسلمات. نخص ذلك الروح إلى أرواح سيدي الشيخ محمد عن مشاعر بن علي إلى روح سيدي الشيخ أبو محمد آمين شيخنا محمد زين بن عبد الله وأصولهم وفروعهم وجميع مشايخهم وتلاميذاتهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. نخص إلى أرواح من أنفق وجاهدوا أموالهم في هذا المسجد رحمتك رحمة الرحمن. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار عتقا لهم من النار سترا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم. اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم واجعل قبورهم يا الله روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا رحيم يا رحمن يا مولانا يا مجيب حضرا لا يغب وسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اقض حاجاتنا يا الله تقضي حاجاتنا يا رحمن تقضي حاجاتنا يا رحيم تقضي حاجة من أوصانا واستوصانا بالدعاء من أحسن إلينا تقضي حاجة حاضرنا المسلمين قريب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Semoga dengan hadiah tahlil tadi sebagai menjadi penghubung bagi kita lawan sidin, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat sidin juga kelak di akhirat. Karena di antara yang bisa memberikan syafaat setelah para anbiya, para aulia dan para syuhada. Jadi mudah-mudahan dengan berkat tahlil tadi menjadi penghubung kita lawan sidin dan kepada seluruh ulama-ulama yang ada di kota Banjar ini. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf ampun maaf, minta halal minta ridha, la'afwa minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ampun maaf, minta halal minta ridha.